હેલો એવરીવન, ઓપરેટિંગ સિસ્ટમના વિડીયો લેક્ચર સિરીઝમાં યુનિટ નંબર 4નો નેક્સ્ટ ટોપિક જોઈએ આપણે ડિસ્ક સ્પેસ એલોકેશન મેથડ. So for disk there is available space and how to allocate. There are various three types of method: continuous allocation, linked allocation and index allocation. So let us discuss each method one by one. So first is continuous allocation. So each file occupies a set of continuous blocks on disk. ફાઇલ છે એ શું કરશે તો કે કન્ટિન્યુઅસ બ્લોક છે એ ઓક્યુપાય કરશે. જેટલી સાઇઝ સપોઝ ધસ ઓન અ ડિસ્ક વિથ બ્લોક્સ ઓફ 1 KB, a file of size 50 KB would contain 50 consecutive blocks. બરાબર, 1 KB બ્લોક્સની સાઇઝ હોય અને 15 KB ફાઇલની સાઇઝ હોય તો ટોટલ કેટલા બ્લોક્સ જોશે? 50 consecutive blocks. With 2 KB blocks it would have 25 consecutive blocks. When a file is created, a disk is searched to find out a chunk of free memory having enough size to store a file. Once such chunk is found, required memory is allocated. તો કેટલી એલોકેટ થશે, કેવી રીતે થશે? ઇટ્સ ડિપેન્ડ ઓન ફાઇલ સાઇઝ પ્લસ બ્લોક સાઇઝ. બરાબર, જો બ્લોક સાઇઝ 1 KB હતી તો 50 બ્લોક્સ જોયા હતા, પણ જો 2 KB હતી તો 25 કન્ઝિક્યુટિવ બ્લોક્સ જોયા હતા. તો જ્યારે ફાઇલ ક્રિએટ થાય છે ત્યારે ડિસ્ક છે એ ચંક ઓફ ફ્રી મેમરી છે એ ફાઇન્ડ આઉટ કરે છે કે જેમાં એ ફાઇલને સ્ટોર કરી શકે. સો ડાયરેક્ટરી એન્ટ્રી કન્ટેન્સ ફાઇલ નેમ, સ્ટાર્ટિંગ બ્લોક નંબર એન્ડ લેન્થ ઓફ ફાઇલ. ઇટ્સ લુક્સ લાઇક એઝ ગિવન બિલો. તો ડાયરેક્ટરીમાં શું એન્ટ્રી થશે? ફાઇલ નેમ, સ્ટાર્ટિંગ બ્લોક નંબર કે આ બ્લોકથી એ ફાઇલ સ્ટોર થવાની છે, અને ફાઇલની લેન્થ. ઓકે, so this method is widely used on CDROMs. All the file size are known in advance. Also, they will never change during subsequent uses of CD-ROM. The figure C, such type of allocation method, it has directory entries for 5 files. હવે એકચ્યુઅલમાં કેવું છે કે આ મેથડ CD-ROMમાં યુઝ થાય છે, પ્લસ આપણને ફાઇલની સાઇઝ પહેલેથી ખબર હોવી જોઈએ કે આટલી જ છે. બરાબર, અને પછી આપણે એમાં ચેન્જ કરી શકીએ નહીં. બરાબર, તો આ ટાઈપની મેથડને ફિગરમાં અલોકેટ કરી છે. જો અહીંયા ફાઇલ એ છે, અહીંયા ફાઇલ બી, ફાઇલ સી, દેન ફાઇલ ડી એન્ડ ફાઇલ ઈ. તો અહીંયા શું ડાયરેક્ટરી એન્ટ્રીમાં ફાઇલ નેમ, સ્ટાર્ટિંગ બ્લોક નંબર ને લેન્થ. ફાઇલ નેમ એ સ્ટાર્ટ ક્યાંથી થાય છે? એ બ્લોક નંબર તો કે 2થી લઈને એની લેન્થ કેટલી છે? 3, મતલબ કે 2, 3 and 4 વિચ ઇઝ ફાઇલ એ. એટલે જો એ બ્રાઉન કરેલું છે એ પર્ટિક્યુલર બ્લોક્સ. પછી ફાઇલ બી સ્ટાર્ટ ક્યાંથી થાય છે? તો કે 9થી. એની સાઇઝ કેટલી છે? તો કે 5. દેન 9, 10, 11, 12 and 13. દેન ફાઇલ સી સ્ટાર્ટિંગ બ્લોક નંબર ઇઝ 18 and its size is 8. So 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 which is file C. Now file number D is starting from 26. Then it will go up to 2 then 26 and 27 which is file number D. Then file number E is 30 to line 3 means 30, 31, 32 which is file number E. So this is how continuous allocation method is working, and it is used in CD-ROM. Okay, this method is widely used in CD-ROM. So now let us discuss what is the advantages and disadvantages of continuous allocation. Advantages: simple to implement. Information is here required is only 2 things: starting block number of a file, length or size of a file as a total number of blocks. હમણાં આપણે જોયું એમ બે જ વસ્તુની રિક્વાયરમેન્ટ છે, એક તો સ્ટાર્ટિંગ બ્લોક નંબર અને બીજું લેન્થ અથવા તો સાઇઝ ઓફ ફાઇલ. બરાબર, અને એને ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવું ઇઝી છે. હમણાં આપણે જોયું એમ કે ઇઝીલી આપણે એને ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરી શકીએ છીએ. વોટ ઇઝ ધ ડિસએડવાન્ટેજીસ? So finding free space for a new file is time consuming. This requires searching an entire disk until required free memory is found. ફ્રી સ્પેસ ફાઇન્ડ આઉટ કરવું છે જ્યારે ન્યૂ ફાઇલ ક્રિએટ થાય છે, વિચ ઇઝ ટાઈમ કન્ઝ્યુમિંગ. બરાબર, આખી ડિસ્કમાં સર્ચ કરવું પડે જ્યાં સુધી
જેટલી મેમરી જોઈએ છે એટલી ફ્રી ન થાય ત્યાં સુધી. If size of an existing file increases, it may not be possible to accommodate such extension. જો એક્ઝિસ્ટિંગ ફાઇલ છે એની સાઇઝ ઇન્ક્રીઝ થાય છે તો એવું એક્સટેન્શન આમાં કરવું પોસિબલ નથી. પ્લસ external fragmentation is possible. Now all of you are aware about what is fragmentation, what is internal fragmentation and what is external fragmentation. If you are not remember, see the previous video lectures in which there is a topic of fragmentation. So when file is deleted, its blocks are freed, leaving a hole on disk. Okay, તો વચ્ચે સ્પેસ ક્રિએટ થાય છે ફાઇલ ડિલીટ થાય છે ત્યારે. With time, disk will consist of files and holes. Such holes may be too small to accommodate new files and will waste space on the disk. This is the actual definition of external fragmentation. So this problem is known as external fragmentation. So solution to this problem is defragmentation or compaction of a disk. But obviously આનું સોલ્યુશન શું છે તો કે defragmentation and compaction of a disk. Okay, so this is all about continuous allocation method. This is a disk allocation method in which there is a first method, continuous allocation. Okay, if you remember this figure you can easily remember this entire method. Okay, there is a very simple method. Okay, so this is the first method, continuous allocation.